Oku kwizireho bwanyima y'abantu batari bamwe na bamwe kuguma nibetomboitera abakozi omu nteekateeka eya sente z'ebimiruka eya Parish Development Model ahabw'okuguma nibabashaba sente z'ebituga. Amuruka gwa Rwinkanga. Nkimanyire nakisibiraho. Webale Amooti kusoborra kurungi baitu Amuruka Nangwa, nyowe nanye tinkaitungaga. Riire kumusaba siringi na kikumi. Oihireho omuntu nomugambira agende afotokopinge fomu ye agiijuze aleete nakasale. So omuntu weena owakusaba omuntu sente tikihikire. Kandi puroguramu enu obu yaizire twagicwamucwamu twagamba obucweka 30 bwa milioni kikumi bugenda mu bakazi bonka, obucweka obundi 30 nibugenda mu nsinganto. Then obucweka obundi 30 nibugenda mu general abantu obumarari n'abasaija n'abandi. Obu abaire naagambaho omu rukungano rw'abantu rubaire rutebeekanisiibwe ebitongore ebitari bya gavumenti omuri Kabarole ebirikwegaitira omu kigombe kyabo ekya Kanca omuny'eishengyerokazi ahabw'orurembo rwa Fort Portal Eileen Linda Mugisa ashoboreire oku gavumenti etarikubaasa kugumisiriza bushomankuzi bwona arikuheereza eky'okureeberaho ngu abantu boona abarikukora omu nteekateeka egi Gavumenti ekabateeraho sente ez'okukozesa omu murimo ogu. Tubatungiire esente baziire bajeti ya milioni 30 buri mwaka. Komiti ya PDC nayo tugitungiire akasente kako kataito at least karoho. So omuntu weena atakusaba break. Linda ashoboreire ngu enteekateeka egi gavumenti ekagitaho kutunguura abantu Hatariho sente yoona ei batairemu, ati nikwo kushoborera abantu okweihamu ekiteekateeko eky'okugira ngu abantu abaineho nibo baganyeirwe omu nteekateeka egi. Ekyo eky'okugamba ngu Eli akugambire oine kukora ekiju ekikooto muno? Nangwa. Obu oraba osamire empunu, nookora ekiju kyawe n'obu orateekaho ekiveera eruguru. Turi hamwe? N'obu orateekaho ekiveera nkaha, mpora mpora oriteekayo amabaati obundi amakuru rundi ki. Kyonka nibetaaga kurora ngu obu baraba bakuhaire esente z'okugura empunu, nogyegyahura nkaho. Hati hariho nka sente ezi bakuha eza vegetable, enterprise ya vegetable. Mbwenu inywe nakuburwa akasiri k'okuja kulima doodo, kulima sukuma wiki. Buri kungana nirwo rumwe abaturage bashoboreire ebintu ebirikubateganisa okukira munonga omuri ebi bagambire aha nguuto mbi ezi barikugira ngu Nikibaremesa kuhika omu marwariro gatari gamwe na gamwe, abaana baabo okuhika amashomero oteirwe n'okugira ngu ebintu byabo tibirikutunga katare ahabw'okugira ngu tibaine burabo. Titumanya habwaki itwe nibaromesa kuha enguudo egyo nsiima Ruhanga saaha zoona bwetuhikire tukarambura y'amaani enguudo egyo efunzire enguudo enu eitukozesa enu nambere turikucweka nambere oizire enguudo enu efunzire Enguudo ebiruka bingi, abaana baingi, abantu abakuru baingi, baitu takutumara. Baitu n'abamwe yekwija batuleetera ebitaka, ekintu ekyo nokigambaho ki? Aha nshonga y'enguuto mbi omu rurembo orwa Fort Portal, omuny'eishengyero Linda kandi ori mukuru w'akakiiko k'enguuto omu rurembo orwa Fort Portal ahigire abaturage aba okwegumisiriza ahabw'okuba orurembo rwataireho sente ez'okukora aha nguuto zitari zimwe na zimwe eziri omu mbeera mbi munonga omu rurembo oru. Oru oruguuto nibaija kurukora nibaruteekaho trips 30 eza maramu. Trip 30 eza maramu tiziri nyingi, so baija kugenda nibateeka omu biikaro ebitari ki spot maramming. Turi hamwe? Amakuru aga gacakwa Justine Nyakaisiki ahabwa Sky TV ag'enshonga omu rurembo rwa Fort Portal.